Ukiukitsunut kinguaassiuutitigut atornerluusimanerup kingorna Kommune Kujallermi maleruagassat sukaterneqalerput. Taama pisoqarpoq niviarsiaraq ukiukitsunut atornerluisartumut 40-nik ukiulimmut qimaannarneqareersorlu. Sapinngisamik 100 procentimik qulakkeerusulluinnarparput taamatut pisoqaqqinnginnissaa. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut tunngasoq aallarniutigissavarput. 2015-imut raajartassiissutit siornamut sanilliullugu 14 procentimik ikilisinneqarput. Tamatumalu kingunerisassaasa ilagissavaat sinerissap qanittuani raajarniat akiliisinnaajunnaarnerinik. Kalaallit Nunaata imartaani raajat ikiliartorput. Taamaattumillu ukioq mannamut raajartassiissutit 14 procentimik, tassa 85.000 tonsiniit 73.000 tonsinut ikilinneqarput. Taamatullu Naalakkersuisut aalajangernerat sinerissamut qanittumi raajarnianut navianartorsiortitsissaaq. Annertoorujussuarmik navianartorsiortitsissaaq aaqqiisoqanngippat. Sinerissap qanittuani raajarniat pisassakitsuarnertik pissutigalugu ukioq naallugu aalisarsinnaaneq ajorput. Ukiut kingulleq ilai imatut pisassakereertigisumik allaat oktobari naanngitsoq qiteqqutiinnartoq suliassaarullutik uniinnartariaqarlutik inuttatillu niutiinnartariaqarlutik. Ukioq mannamullu raajartassiissutit 14 procentimik ikilisinneqarnerat suli ajornerusumik aalisartunut atugassaqartitsilissaaq. Ukioq manna aaqqiisoqanngippat taamatut milleriarnerit pissutigalugit naatsorsuutigisinnaavarput septembarip aallartilaaginnartorli ilai unittariaqalissasut taava suliffissaarullutik. Maannakkummi taakkua raajarniutit taamaallaat raajarniarsinnaatitaapput angallatit. Saniatigut allamik pisassanik agguaaffigineqarneq ajoraat. Raajartassiissutit ikilinerisigut ilaqutariittaaq eqqugaassapput. Qaammatini siullerni qulingiluani immaqa ajunngitsumik ingerlasinnaagaluarput kisianni naatsorsuutigitigut aggustip naanngitsorluunniit ilai unissappata. Taava ajoraluartumik tassa qaammatit sisamat kingulliit toqqortaqarsinnaajunnaassapput. Taamaakkamilu aamma inuttaqarniarnermikkut niutitsisariaqalernerat kingunerisussaagamiuk ilaqutariinnut aamma sunniuteqarnissaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse pineqartoq pillugu maanga aggersaraluarparput. Ullunili makkunanerpiaq aalisarnermut inatsisip allannguutissaa pillugit aalisarnermut ingerlatallit oqaloqatigalugit nalunaarpoq. Isumaqarlunilu avammut oqaaseqarnissaminut maannakkut tunngavisaqarani. Narsami arfininngornerup sapaatillu unnuaani Narsap atuarfia aseqorteqarfigineqarsimavoq. Igalaat marluk aseqarneqarsimapput, ilinniartitsisut allaffiani skaaviit imaarlugit aseqorterneqarsimapput. Inersuaq qatserummik seqqittarneqarsimavoq. Tujorminaqaaq, taama oqarpoq atuarfiup pisortaa Ivalu Motzfeldt. Narsarmiunullu kaammattuivoq iluminni ataqqinninneq pissuserissaarnerlu eqqartoqqullugit. Siornatigut atuarfik aamma aseqorterfigineqarnikuuvoq, paasineqarnerli ajorlutik kikkut taamaaliortarnersut, tamanna ilungersunarpoq, taama oqarpoq Ivalu Motzfeldt. Aqagu Narsap atuarfiani nalinginnaasumik atuarneq ingerlanneqaqqissaaq. Naak angut 40-nik ukiulik timi asimimmut attuumassuteqanngivikkaluarluni suliniutip aqqa atornerlullugu Qaqortumi sukisaarsaartarfimmut uukapaasiarinnilluni niviarsiaqqamik Aasiannut tikisitsimanera timi asimimmit pilersitsisumiit Kim Gottfredsenimiit aalassaatigineqarpoq. Kommunilu sullarlussimanerarlugu isornartorsiuvoq. Timi asimimmut attuumassuteqartuusaarluni pinerluttoqarsimanera aalassaatigineqarpoq. Taamatut atornerluineqarsimanerput assut mamiasuutigivarput. Angutip sukisaarsartarfimmut Kaassassumut oqarasuaatikkut uupakaatitsilluni timi asimimmut attuumassuteqartuusaarluni niviarsiaqqamik sukisaarsartarfiup akiligaanik Aasiannut tikisitsisimanera ima nalilerneqarpoq. Kommuni taamatut sullarsussimanera assut tupannaqaaq. Angut 1989-imili pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqarsimasutut allagartaqartup timi asimimmut attuumassuteqartuusaarsimanerata upperineqarsimanera pisortamit aalassaatigineqarpoq. Taamarujussuaq killittoqarsimammat assut tupannarpoq. Aamma isumaqarpunga pisortat taamatut killeqanngiusatsinnik ammaassisimanera tupinnaqaaq. Aamma misissuisoqarsimannginnera assut tupaallaatigeqaarput, assut tupassutigivarput. Annertunerusumik misissuisoqarsimanngimmat uangaluunniit aperisimaneqannginnera assut tupinnarpoq. Sammisamiinnassaagut. Kommune Kujalleq meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissisunut sullissiumasunullu maleruagassanik ullumikkut atuuttuni sukannernerusumik maleruagassiussallutik aalajangersimapput. Sapinngisamik 100 procentimik qulakkeerussulluinnarparput taamatut pisoqaqqinnginnissaa. Tassani pineqarpoq Qaqortumeersoq niviarsiaraq uani inuusuttuaqqat ornittagaaniittartoq Aasianni meeqqanik pinngitsaaliisarsimasumut pinerliisimannginnermut uppernarsaatimik takutitseqqaarani tikisitsereersorlu. Pisoq pillugu kommuni sukaterilerpoq. Assersuutigalugu taamatut avataaninngaanniit saaffiginnittoqassagaluarpoq meeqqanik inuusuttuaqqanilluunniit aggersaasunik. Taava aalajangersagaliorusuppugut maleruagassanik ersaqqerissorujussuarnik soorlu qaaqqusisut tunuliaqutaata misissorneqartarnissaa. Kommuniminngaanniit aalajangersimasuminngaanneerpat kommuni aamma attavigalugu paasiniaavigisarnissaat ilumut taakkua taamatut suliniuteqarnersut. Inatsisartut inatsisaat naapertorlugit meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik piniarnissamut pisussaaffik inunnut atorfininnerminnut sulinernerminnulluunniit atatillugu pisortaqarfimmut, suliffeqarfimmut, atuarfimmut, peqatigiiffimmulluunniit aalajangersimasumik attuumassuteqalersunut taamaallaat atuuppoq. Taannali tassa uniffigineqarani kommuni maleruagassiulerpoq. Tassa maleruagasseqaleritta taakku akuerineqarpata taava aalajangersakkat malillugit suleriaaseqalissuupput pinngitsuuinnata. Naak maleruagassaq suli naammassinngikkaluartoq maleruagassamik kommuni pilersitsereerpoq. Una aalajangersaanissaq utaqqinngikkaluarlugu nalunaarfigiortorparput oqaloqatigilaartarlugit ataasiakkaat arlaatigut saaffiginnittoqassagaluarpat maleruagassanik sakkortuumik peqalernissaq aamma eqqumaffigilaaqqullugu. Ullumikkut pisimasut taanna ilinniutigalugu tusarlugu aallaavigilaaqullugu aamma. Maleruagassaq kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat sukkanerpaamik ataatsimiissutigissagaat oqaatigineqarportaaq. Tassa taakkua maleruagassat uagut siunnersuutissagut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ingerlateqqipallassavagut siunnersuutissagut naammasseriarpata. Taamaalippat naatsorsuutigivara soorunami uanga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq oqartussaaffigingikkaluarlugu. Taassuma ataatsimiinnissamini qaninnerpaamik ikkukkumaaraat taavalu tassanngaanniit atuutilertussanngorlugu aalajangiipallakkumaaraat. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap februaarip ulluisa 18-ianni ataatsimeeqqileruni maleruagassanngortussaq oqallisigissavaat. Så, Niviaq. Du får lov til at åbne kassen. Det gør jeg. Niviaq Korneliussen aviisi Politikenip atuakkiortunut nersornaasiuttagaannut piukkunneqarpoq. Politikenip atuakkat pillugit aaqqissuisoqarfiata atuakkiat sisamat inuunerisimasaq pillugu atuakkiat marluk taallanillu Imalimmik atuakkiaq 2014-imi nersornaasigassatut innersuuppaat. Taakkunanngalu Niviaq Korneliussenip atuakkiaa Homo Sapiens akuulluni. Nersornaallu 200.000 koruuninik aningaasartalik atuakkiortumut sorlermut tunniunneqassanersoq Politikenimik atuartartut taasinerisigut aalajangerneqassaaq. På en eller anden måde, at der er sådan en kontrast. Atuartartut ippassaq taasisinnaalerput. Mobiilikkut aamma nalinginnaasumik allakkakkut taasisoqarsinnaalluni. Ej, jeg synes, de dufter. Politikenip ukioq manna pingajussaat nersornaasiissaaq, atuakkiallu tuusintit missaanniittut siorna nalilersuiffigineqarsimasut arlaat nersornaaserneqassalluni. Allanngornavianngilaq, this is final. Atuakkiaq nersornaasigaq siullersaq tassaavoq Kim Leinep atuakkiaa Profeterne i Evighedsfjorden. Siornalu Yahya Hassan nersornaaserneqartuulluni. Taavalu nunatta avataanut taarsissanut saaginnariarta. Israelip premierministeria Benjamin Netanyahu Parisimi niuertarfissuarmi tallimanngormat inuit sisamat ajortumeerinianit toqutaaffigisaata silataani eqqaaniaalluni ullumi naneruummik ikitsivoq. Ajortumeeriniat islamisiortuusut ullut pingasut ingerlanerini Parisimi inuit 17-it toquppaat. Toqoraaneq aallartippoq atuagassiap sapaatip akunneranut saqqummersartup Charlie Hebdo saassunneqarneratigut. Atuagassiap ilisimaneqaatigaa upperisarsioqatigiinnut assigiinngitsunut titartaanikkut ilaarutilliisarnera. Juutit pisiniarfissuani ajortumeeriniat sallunaveerutissaminnik tallimanngormat tiguaapput. Tamatumalu kingunerisaanik politiit tiguaasunut saassussipput, tiguaasullu toqunneqarlutik. Inuit naasunik, naneruutinik, taamatullu inuulluaqqussutinik ilioraaffigereegaanut Benjamin Netanyahu naneruummik ikitsivoq. Pakistanimi atuarfik ajortumeerinianit saassunneqarluni ullumi ammaqqippoq. Atuarfik decembarip 16-ianni talibanerinit saassunneqarpoq. Saassussinermi inuit 150 toqunneqarput, taakkunannga atuartut amerlanersaallutik. Maannakkulli atuarfik ammaqqippoq. Atuarfilli kaajallallugu isumannaallisaasunik paarsilersorneqarsimavoq, inuillu atuarfiliartut atuarfimmiillu aniasut misissuiffigineqaqqissaartalerlutik. Atuartut atualeqqinnertik nuannaarutigeqaat, saassussinermili atuaqatitik toqutaasut suli aliasuutigigaat malunnarluni. Basketballertuaannangajattuuvugut, taamanilu basketballereerluta atuarfitsinnut isereersugut, inuit taakku saassussipput. Ikinngutigaat toqutaasut ilagaat, ullumilu akornatsinniinngimmat nikallungallunga. Karsi Qernertumik pineqartartup aappaa timmisartup nakkarluni ajunaartup Air Asiameersup karsiutaa qaqinneqaqqammerpoq. Taamaalilluni decembarip 28-ani timmisartup 162-inik isimasoqartup qanoq ililluni ajunaarsimanera akissutissarsiorfigineqarsinnaalerunarluni. Indonesiamiut aqqartartuisa karsi qernertoq nassaaraat, karsillu qernertup timmisartumi pisimasut nakkarnermut pissutaasinnaasut imarai, soorlu timmisartup nakkanngitsiarnerani aquttut oqaloqatigiinnerinut tunngasut allallu paasissutaasinnaasut. Ajunaarnermut eqqugaasut ilaqutaasa ajunaartut timaasa qaqinneqarnissaat pisortanut piumasaqaatigigaluarpaat. Taavalu timersornermut saariarta. Ukiut 27 matuma siornarpiaq timersoqatigiiffik immaqa amerlanerpaat tusarsimanngisaat NBK 88 pilersinneqarpoq. Niaqornaarsummi timersoqatigiiffik ataatsimik maluginniarneqartarpoq. Tassa nerrivimmi arsaartarnermi angusarissaarluartarami. Allaat tassani aallartittunik pingasunik nunanut allanut unammisartoqalersimavoq. Timersortarfeqanngikkaluarluni taama angusaqartoqarsinnaavoq, aallartitsisoq oqarpoq. Nunaqarfinnguami atuarfimmi sungiusarneranni iserlugit tusarsaasoq ataasiinnaavoq. Arsaarpalaaq. Tassaakku anivissat pingasut juullikkunni atuanngiffeqarnerminni sungiusaleruttortut. Nerrivimmi arsaartartut taakkua pingasut Niaqornaarsumminngaanneerput, tamarmillu nunanut allanut unammisartuullutik. Siullermik Nukannguakkut bordtennissertut isiginnaartarnikuuvoq, taava nuannaarnartillugu aallartippunga. 2010-miilli pisorpassuusimapput. Nunaqarfimmi timersortarfeqanngitsumiit nivissat taakkua angalasarsimaqaat misigisaqartarlutillu. Nunatta avataani angalanikuuvunga Savalimmiunut, Islandimut, Alaskamut, Canadamullu. Nerrivimmi arsaartarneq ima ilaasa nuannarilersimatigaat Danmarkimi efterskolemi nerrivimmik arsaarneq immikkut sammillugu taakku ilaat marluk ukioq ataaseq atuarsimallutik. Immaqa sukasaatigisorujussuusimassapput taakku. Anna. Maani ilungersuaneq ajorpunga, taakani ilungersuasarpunga kisianni. Aa, tassa massakkut ilungersuasaasarnikuuvunga kisianni taakaniinngikkallaarmat ilungersuaneq ajornikuugaluarpoq. Nivissat taakkua pingasut kisimik sungiusanngillat, allat aamma katersortarfimmi sungiusaleruttorput. Sungiusaasoq timersoqatigiiffimmilu siulittaasoq nuannaarutissaqarpoq. Inuit Issittormiut unammisaqartarnerannut aallartaqartarsinnaaneq, peqataasaqartarsinnaaneq, sinnattorinikuunngisanernikuuarput taamaalilluta, pakasarneqartut allaat ukiut kingulliit, maanngaaneersunik peqataasaqartuaannarnera taanna assorsuaq nuannerutissaaq. Nunaqarfik Niaqornaarsuk Aasiaat Kujataaniittoq 250 sinnilaarlugit inoqarpoq. Taakkunannga 80 missaat timersoqatigiiffimmut tapersersuisuupput, 30-llu tungaanut nerrivimmi arsaarartartuullutik. Piffimmi periarfissamaninnguit nunaqarfinni atorluarneqarnerisigut pitsaasumik inissittoqarsinnaanera uppernarsarusuppara aassori. Thomas Petersen aamma angusarissaarsinnaasunik allanik piukkussaqalereeqqavoq. Taakku ilagaat Marius Stenholt angusarissaassagunnilu qanoq iliornissani nalunngilaa. Sungiusaasoq tusarnaarluartariaqarpoq taavalu trænerluartariaqarpoq. Timersornerup iluani angusarissaartoqassappat periarfissaasinnaasut atornissaat pingaaruteqartut Thomas Petersenip oqaatigaa. Aammali angajoqqaat tapersersuisarnerat isumalerujussuunerarpaa. Angajoqqaallu assigiinngitsutigut tapersersuisarput. Ilaatigut NPK-mi katersuiniarparaanga aamma tapiisarpunga taavalu arlaatigut tunniussaqalaarpunga. Bankkortitsinermi taavalu ingaaverniarneq, kaangeerniarneq tamakkuninnga. Angajoqqaat peqataanialeraangat tapersersortuisarpunga tamakkuninnga. Nunaqarfimmilu aallartikkaluarluni angusarissaartoqarsinnaasoq uppernarsarpaat. Piumassuseq taanna apeqqutaaginnarpoq haaleqanngikkaluarluni, nunaqarfeerarmiugaluarluni. Nerrivimmi arsaartartut Ilulissani poorskikkunni ukioq manna pissartanngorniutissapput. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi Qanoruumi ilanngussinnaasagut, silassamik ilimasaarut tassuuna Minik Jeremiassenip saqqummiutissavaa, uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.